Аԥсны раԥхьатәи ахада изкыз апроект иара далнахит аамҭа ахыркәшамҭаз уи алахәылацәеи алауреатцәеи ареспублика араионқәа зегьы рҟынтә ашкол хәыҷқәа ааит Ешыра ақыҭан иҟоу Владислав Арӡынба имемориал ашҟа. Аԥсны аҵеи лаша, Аԥсны раԥхьаӡатәи апрезидент Владислав Григори-иԥа Арӡынба ҳара иахьа изызҳауа аҿар зегь ҳзыҳәан дҿырԥшыгоуп. Ҳарҭ аҿар зегь ҳгәаҵаҿ еснагь даанхоит. Шықәсык аҩныҵҟа ицоз апроект «Иара далнахит аамҭа» апрограммала 1000-ҩык инарзынаԥшуа абжьаратә ҵараиурҭа аҵаҩцәа Гагра, Гәдоуҭа, Тҟәарчал, Очамчыра, Аҟәа ақалақьқәеи араионқәеи рҟынтә Владислав Арӡынба иҳаҭгәын ахь иааны ашәҭқәа шьҭарҵеит. Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба Аџьынџьтәылатә еибашьраан амилаҭ еидызкылаз, аибашьцәа зыгәра ргаз раԥхьагылаҩ, аиааира иасимволу, ҳаамҭазтәи ихьыԥшым аԥсуа ҳәынҭқарра иашьаҭаркҩы, Ешыра ақыҭан анышә дахьамадоу аҭыԥаҿ еснагь имҩахыҵлоит игәалашәара еихырхәо ауаа. Апроект абзоурала Аԥсны ашкол хәыҷқәа ирыман алшара Ешыра аибашьцәа рмузеи, аамҭала ашкол ахыбраҿы иҟоу, Аҟәатәи арратә фырхаҵара амузеи аҿы аекспонатқәа рбара. Ирзеиҿыркаауан аиԥыларақәа, аиҿцәажәарақәа. Ешыратәи амузеи аиҳабы ирзеиҭалҳәон рқыҭа иалҵыз рҵеи хьӡырҳәага, Аԥсны раԥхьатәи ахада иԥсҭазааратә мҩа атәы. Апроект аҳәаақәа ирҭагӡаны раион цыԥхьаӡа еиҿкаан Владислав Арӡынба изкыз еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа, ажәеинраалақәа раԥхьара, атеатралтә қәгыларақәа. Иара убас ашкол хәыҷқәа ирҩит Владислав Арӡынба изкыз ажәахәқәа. Аҟәа арратә фырхаҵара амузеи аҿы апроект ахыркәшамҭаз зажәахәқәа алкааз 50-ҩык иранашьан аҳаҭыртә шәҟәқәа. Апроект «Иара далнахит аамҭа» аиҿкааҩцәа иазгәарҭеит уи амҩаԥгара шалыршамхоз аилахәыра А-Мобаил афинанстә цхыраарада. Убри аан А-Мобаил ахаҭарнакцәа ирҳәеит ас еиԥш иҟоу апроектқәа адгылара аҭара дара рзы шгәадуроу, избан акәзар, иналукааша аҳәынҭқарратә усуҩ игәалашәара анаунагӡатәра иазҳәоуп. Владислав Арӡынба иҭоурыхтә мҩа, иԥсҭазааратә мҩа аҭҵаара, уи дара рзыҳәан, ҳгәыӷуеит, рыԥсҭазаараҿы наунагӡа иаанхо хҭысны иҟалоит ҳәа. Иара убасгьы иазгәасҭар сҭахуп, ари ашықәс иалагӡаны еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа еиҿкаан, Владислав Арӡынба 70 шықәса ихыҵра инамаданы, урҭ ҳара хымԥада ҳхы рылаҳархәит. Иҳәатәуп, аимадара А-Мобаил Владислав Арӡынба ишықәс азгәаҭара иадҳәаланы аусмҩаԥгатәқәа имаҷымкәа ишымҩаԥнагахьоу. Убас ирылукаартә иҟоуп маи мзазы арратә фырхаҵара амузеи Аԥсны раԥхьатәи ахада раԥхьатәи имашьына ацаԥхақәа ҳамҭас иахьарҭаз. Амашьына уажәы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирхысуеит, ашьҭахь иргылахоит амузеи аҿы. Амра Амҷыԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.